dan do to ni ka master sang chu e tom tolo nang mani thiam lo ni ka muang cha lo to ka ama le ko bu pek le te kha Eh, nang mani ni ka isi ore. nang mani thiam lo we pasal chote wa shang isi pasal di di na che chota ka ka chal po to man mo ka yo i ti ka la ku ka la ku ka ti pe so long time Guys. Sino pa yung model? Takbo niya. ingya Eh, ngeli ya very good. o number 4 te po ni te ya fina yin ngai lo mi Andy, number 4 chu ni. gidi nge ni ya kaka Luput ka.